Uthonobalisa amadoda amabini emva kokuxoxa ityala elinzima athatha inqwelontaka ejongisa imibombo ekhaya. Yathi yawuqethuka inqwelontaka yajongisa imibombo phezulu ijongene namafangqingqa esibhakabhakeni. Yawaqhekeza phakathi amafu kodwa akavakali ilizwi livela kumqhubi wenqwelontaka lisithi impilo ayintlanga. Bathe bakumjonga bafika indoda ifisqaqa. Bakhwaza ngonomathotholo benxulumana nabantu abasezantsi emhlabeni. Labuya ilizwi livele ezantsi emhlabeni ligqobhoza kwinqwelontaka lisithi ndingalinceda ngantoni na. Bekho amaxesha ebomini bethu apho khona amathemba wethu atyabhayo. Kunyanzeleke masijonge uThixo ukwenzela ilizwi lakhe lizokwazi ukugqobhoza kwiintliziyo nezazela zethu. Lithe lizwi nxa lithetha kula madoda kuzawunyanzeleka niyeke wonke amanye amazwi enqhela uwava nimamele ilizwi lam ukwenzela ndiyonibeka kwindawo eniyakuyo nikhuselekile. Nathi bakho amaxesha apho kufuneka khona siwayeke onke amanye amazwi siphulaphula uThixo kuba uthi biza mna ngemini yembandezelo ndikuhlangule. Wathothethayo nishekelwe imizuzu engeni nintlithe intaba emveni koko itshoba lilala umbethe. Kuyawunyanzeleka into yokuba nijikele kwicala elingasekhohlo. Nathi ebomini bethu bakho amaxesha xa sibiza uThixo asixelele into yokuba kushiyeka imizuzu eminga into yokuba ubomi bethu butshabalale, kuyawunyanzeleka into yokuba sijikele kwicala nathi esingalithandiyo kodwa mamela ilizwi likaThixo. Athi awugqiba ukuyijika le nqwelontaka lathi ilizwi ujongene kunye namafangqingqa ezawungena kuyo le nqwelontaka, ujongene nemibane ezawungena kuyo, ujongene namaqhwa ozawungena kuwo. Kuzawunyanzeleka into yoba uqine. NoThixo namhlanje uthi manintsi amafu ozawudibana nawo angqingqwa, zinintsi izigigaba ozawudibana nazo, kodwa mamela ilizwi likaThixo kuba lilo lodwa eliza kufaka ekhaya ukhuselekile. Yathi awugqitha le ndoda igqitha kuyo yonke le mimonyo nemigudu eyenzileyo, lathi ilizwi ngoku sesiza kufika ekhaya Nambasa sabela. Ithe nxa ijongise ezantsi yakhumbula indima ethi uYehova ngumalusi wam andiswele lutho. Wathothethayo kumboko wathi nxa ufika kwindlela yenqwelontaka uyawuqaphela into yokuba kunezibane ezikhoyo ezenze umnqamlezo. Kuyawunyanzeleka into yokuba amavili wenqwelontaka ahlale esizikizikini somnqamlezo. Bakho amaxesha nasebomini bethu apho khona nxa sesibhadule sabheka kwiindawo ezikude sibuyele iinyawo zethu zihlale emnqamlezweni. Yathi yawuhlala phantsi yazola inqwelontaka, yabetha umthandazo omncinane le ndoda imbulela usomandla ngokuyithwala ngezandla ezinganamkhinkqi. Yabheka kwindlu yokulala ekufitshane, ekuzeni kusa ngele mivundla kuvakala inkqonkqozo emnyango. Athi onkqonkqozayo, mhlekazi ndim. Itsibe le ndoda iligqwetha ithi ndiyalazi ela lizwi. Lela lizwi ebelindithatha kwiinzingo zamafu lazondibeka apha. Lela lizwi lindikhuphe engxakini landinika ubomi. Asemkhumbula uThixo xa ethe wasindisa kwiinzingo ezisuka kuzo. Asifane nenja idloba ivuyela ilizwi lomnikazi wayo emva kwexesha elide emkile. Walibale onke amanye amazwi uvile izwi likaThixo. Umbuzo umile, wena
umamele bani, wena uva bani. Ilizwi likaThixo limile, wena uva bani.